When yuh come out, yuh come out fi yuh pickney fi yuh nine. Yeah, run out a mi mother room, man. Yuh look soft. When yuh fi tan in, yuh never tan. Yuh never tan, my nine. But him seh mi fi come out, seh mi come out. Yuh can't, yuh can't, every man seh come out of here. Yuh unwilling bwoy. I gotta remember that fi mi money. Fi mi money. A weh yuh come from? Come on, look. My hand, my hand, my hand. Make sure yuh a 37, 36 then. Mi pass it, tell yuh. Make sure yuh a 36 then. 'Cause if yuh nuh have it deh, we a push over back to block. More that. That close. Yuh get it, but it close. Close. That deh gone out. That deh gone. That deh gone. Give that man deh block. Give that man deh some block. Yuh nuh too much talk to Chris, 'cause yuh know seh Chris a rum head. Yuh come over? That's alright. That's alright. Over here, so alright. Why I say that? That's a clean. Good man, you're good man. Oh, why you so good? I mean, I put up in now, Chris. No, boy, boy. I mean, put up in. I mean, from up in. No, no, go so. Put up the block, dem man a come out the grave. Alright, give me this, I mean. Yeah, give me this, I mean. Second one. Give me this. Give some man 11. Give some man 11. Correct. I saw it already, man. Come on now, come on now, Chris, man. Wait, no, let me correct it first. See, man, no, man, make a man correct it, man. Come up. Let me correct it. Make a man go correct it, man. Come up. Go correct it something, yeah, man. Go correct it. Need chopper deh. It have to sort out, man. It can't answer. Go fi sit, go fi sit, right, right. No, mi nuh ready fi go fi it. When yuh deh, yuh saw look fi mi. Go on. Correct it, correct it. Mi nuh round, nothing nuh round. See deh, see 11 deh pon here, alright. See deh. When yuh come pon the corner, yuh see. Come out yah so mek mi see wah a go on. Yuh have too much captain and no pilot. Yeah. The pilot a work, man. No, never yuh seh that. The pilot a work. Captain and no pilot. The pilot a work. Because a nuh pilot, a captain and a captain dem. When dem a fly plane inna all direction. Let me drive, let me drive fi see line. All direction. Yuh can't come in, yuh know, and out yuh have to go. No, him a seh if something wrong. The whole a dem block a lean over so. The whole a dem. Yo, off a the foot, brother. Everything a start off a the foot, so. Alright, alright, fix it. What yuh think happen deh so, Mister? The man dem have the tool and dem lean the work. The second one coming back. So when yuh have yuh tool and yuh line and yuh level, yuh work fi straight. Yuh fi run line when yuh a run block. Yeah, yeah, yeah. So all a dem a turn over. Tell man weh run the block and lean it, tell him fi come out a hole. Nuff man deh yah can't do it. Yuh fi use line when yuh a run wall. Then yuh nuh see line. No, a level mi see a use a run block. Second one, people. Give Captain the card, mek him hold a yuh move. Captain a drink rum, man. Captain. No, man, Captain, alright, man. Hold yuh blood still. Go down pon the block, Captain, yeah. Yeah. Yeah, lift off the card. Take off the card a little bit. Knock you out, knock that one deh right deh so. Chris, move fire, can yuh do it? Chris, how yuh do it? Move fire, so. No, yuh can't put it pon it, man. Yeah, oh, so dem want go, dem want go. Hey, when the man down deh, yuh nuh use no card, I don't. I come like what I use card. Yuh want a lick a yuh backside. Hey, I know Miss, hey, I know Miss Vesta teeth, yuh know. The material. Miss Vesta, Miss Vesta don't teach us. Look at, yuh see material is soft down deh. Miss Vesta don't teach us school. Mi seh Miss Vesta don't teach us school. Yo. Yuh see material a spread pon yuh foot so. So everything a lean over so. Yeah, material a back so, dog. Yuh see mi seh everything a lean over. And mi tell the man, the builder seh him a build, him just pull out the material. Put the material lean. Yuh know seh Miss Vesta nuh teach a bwoy a school, 'cause anyhow yuh mek one wrong mistake one time, yuh can't mek it through wid Miss Vesta. And him know that. 'Cause yuh nuh touch traffic by yuh finger. Thanks, man. Tina, what yuh think happen down in deh? As mi seh, yuh know, yuh have more than, yuh have too much captain down in deh. And no pilot. But as far as how mi see, dem good yah now. Yeah. Dem good yah now. Mi just a observe and see what happen, yuh know. Delroy. Huh? Is it after deck? Yuh know, I sit down deh so. Eh? After deck, yuh know. No, man, yuh have to carry from foot straight, man. Yuh have to carry from foot straight, man. Yuh talk about, man, yuh have to come from foot straight, man. I beg, I beg, yeah. So I beg, yuh come from, yuh come from decking, man. No, yuh nuh come from decking. Show dem seh it wall it plumb now when yuh deh so and run, and run it, catch it pon it. Ah, yuh bull Cassie. Tell mi seh. Yuh want, why, yuh want see it now? No, no, really, but mi want dem fi know seh yuh. Mi tell yuh, black dem shoes. Video it. Why mek yuh just ask? And check out move, move it black now. It go out a line now. Yeah, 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 yeah. A bull movie, a bull movie. Yeah, move the line, move the line. Move the line. This a man a seh, that a man a seh. Who movie black, Mister Woodfine? Another movie. Bull power, bull movie black. Are you words, are you speak? Chris put it on good, a bull movie. He not ready, he not ready. This one do, that one do. So we work off of what you say. So you spoil it. No, you not spoil. Your words. Who movie black, bull? Mi move black. Yeah, yeah, mi move black. No bad deh so. But guess what though, Captain? Remember seh down deh soft, yuh know. And the more we wake up and the more, yuh know what I mean? Grave can't spoil, but that part deh can bad. It ain't tan bad, yuh know. Yuh know seh it ain't tan bad. Grave can't spoil. And once the grave can't spoil, that short, that short. That's already short. That's already short. Put piece side back. Put piece cross here. Short, it short, yuh know, I never short, it short, yuh know. Dem buy one casket long on the grave. It's alright, it's alright. Yuh know why yuh say yeah. Yuh couldn't say no. Yuh couldn't. Yuh seh dem buy one casket long on the grave. Then yuh take a gauge. So what dem do, cut off piece of casket? No, dem cut off it. Oh. Eh. Dem buy it and dem never plan no measurement come, and when dem go up at church and look in there, see long ever since dem go and measure grave. Yeah, yeah, yuh know. How about that church? Yuh want quarter? Yuh want go over? Yuh want go over quarter? Seh who a piece a wall lean over and nobody never talk. Go over. Who a wall lean over? Round, man. Check that side. It good, man. That's the side the level, that side the plumb. That side level good, man. Too much trade, man. Too much trade, man. Too much trade, man. That's why it a spoil. Grave can't spoil. Put on the rest of them. No, man. Quarter inch can't make it. Put on the rest of them, man. Grave can't spoil. Make it tight, man. Quarter inch can't. Can't make it tight. Quarter inch. Can't tight. The man weh build the casket seh 27 million, and 30. And this year 36. Why it spoil? One day. Can't spoil. Put it on, put it on. One day. Go in there. Yeah, no go so. Nothing can't go so. How you been? Just watch, man. Just watch, man. Yuh watch everything too much. Do your thing, man. Left that and do your thing. Time around, take up that. Yuh know, see yuh good. Good to go. Do your thing. I last house, I last, but I house that. Yeah, man, I quarter inch over that truck. Go on, go on, go on. Cockra. Yes, man, 'cause yuh did that. Right, yuh see your boy. Chris, why yuh go spoil now? Give me weh yuh have dem deh. Yeah, but give, yo, but give that song. All right, sir. See, this a man that, this a man weh mi a talk. Dem haffi remove the door jamb out a house doorway. Put on the line. Put on the line. Martha, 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 Martha. Watch yuh see mi bucket dem inna cover. Weh happen? Weh happen? She dead now. One lady. One lady from Mandeville. She did live a Cayman, Grand Cayman, and she come out. I know, I know, I know Cayman, I know Mandeville she come from. When she fi come out her house, dem haffi remove the door jamb out her house doorway. Before she come out. Hey. Yeah, mi see it on TV when dem interview her. Cut dem steal a 100. That's a man that did. That's why I got, yeah, you cut two daughters she got. And cut the other one. Yeah, take care of her. Yeah, man. Big so. Chris! Chris! Yuh know the answer? No people big so. No, but one difficulty is steal dem, brother. They don't go buy one of dem. If yuh a current, yuh can use it. Yuh want sitting there, yuh know. Yuh a current? So extension. Yeah, man. Yeah, I want to cut it then. Give me grinder. Come, go and give that man a grinder. Go around him, black, make him go fix it. Make we tie up his steal. Anybody can go back to him, man. Hey, brother, see, you send him. Yeah, I make we tie up his steal, man. It's stuff that full of rock stone. Go on, man, I last send that. If I know yuh find out yuh jam late. Long time mi a talk. And yuh know that too. Mi seh yuh jam late if I know yuh find out. No, man, the last one, I don't mix up. Full of gravel, man. No, no, it's something massive. They full of gravel, full of stone. Hey, last set that, man. Put on the black one. Yuh never hear what mi seh? The last tomato, yuh get that. Yeah, buy. Yeah, seh if yuh a buy, that mi ask yuh. If yuh a buy, well, we can do a thing. Yuh look yah now. Di man come yah so a tell mi seh mi fi line up. Mi nuh have no teeth inna mi head, yuh know. I have mi front teeth gone, mi a depend pon Santa Claus, but him nuh come buy. Teeth nuh go inna head, teeth go inna mouth. Mi neva born wid none. And a so it go, man. Ratty call yuh auntie. Ratty call mi auntie. A two front teeth him have and mi nuh have none, that's why mi tek out mi two. Yuh nuh see it. But anyway, yuh see mi today and yuh nuh see mi, look fi mi tomorrow. Yuh see it. Yuh see it. So, that's how it go. Yeah. All these guys are some lazy folks, yuh know. So if yuh find some work fi dem fi do, dem set dat lady deh. See all di Rasta weh yuh see sit down so, yuh know, pork, yuh know. Yuh nuh deh up yah. Yuh done? Yuh nuh ready yet? Oh, mi case mek yuh ready. Mi a go prove it today. A di grunt mi waan do, yuh know, if grunt nuh in deh, nuh finish. Mi a go prove it today, show yuh seh Rasta nyam pork. If a di grunt nuh in deh. Yuh hear weh him seh him want? Di grunt. All right. Auntie Prem, mek yuh sound good. See? Mek yuh sound good. Currant burn. Yuh don't know what is juice? How much currant burn? Oh, our brother Ken deh. If yuh nuh strong enough, mi tek yuh out a ground. Wah happen, sir? Ah, mi brother. Alright, see dat a plug in. Yeah, we ready. Baby, I want baby, I want chicken, chicken. I want it from the system. Yeah, man. Non-stop, yuh know. Non-stop. Plug out it, plug out it, plug out it. Plug out it. Yeah, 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 non-stop. Plug out it, plug out it. Okay, Tino. Mi a tell yuh seh a one, a non-stop. A straight. No, dat a just to take out. So this does not work. Mi a tell yuh, a non-stop. I'm afraid of dem. Afraid of dem broke sitting here. Much yuh cut it, Captain? 110, yeah. 101. What is it? Cut it first, man. Let me dip on it. Oh, okay. Okay. Plug in it back. What is it? What is it there? Roll him tight. Yeah, man. How sound so cold? Cold, cold, man. So like yuh nah cut. So a blade bend, man. Yuh have one good blade now, yeah. Cut one piece of steel. Alright, you come in now. Put your hand. Go, go, go. Come. I cut two one time. I cut two one time, man. You have to do something. See, I see it bend, you know. You get it, brother. Yeah, what happened to the, you get me? Move that more. I don't mean, I just cut two one time. I just cut two time, two time, I see me done, you know. Easy, we cut over. All you cut on now, like a zigzag. You know, so we could not say she cut off. But mi a catch miself, Gally. Mi nuh stand up, yuh notice how mi do it? Mi nuh stand up over it, yuh know. This, that nuh good, my youth. Yuh seh di something nuh good. Yeah, switch gone pon him, man. Yuh send a picture yuh find, sir? Everywhere it a go. Yuh hide? Yuh send yuh one find? Yuh hide? No, mi nuh do it yet. Memba seh mi haffi talk to him, man, yuh know. Mi a do one interview wid him, but mi cyaan find di time. If him nuh gone already. A 12 is a short one. A 12 short one, yuh hear? Yeah, give a man this one black, man. This one is a black one, black, black. Di tick weh down inna dat, yuh know. A original tick weh Carl buy from. So unu think seh, look, look, mi send man fi tick, man carry. Hey, Chris. Carry far. Hey, Chris, Chris, Chris. Oi. Yuh know seh yuh a lion. Let mi wrap this inna yuh go fi this weh mi a talk about. Come up di line now. No, mi nah go. Walk, mi a walk. Gin and no boy. But dem seh gin and wine. A di something like dat dem a use. Yeah, exactly. But mi nah use it. Look around, hey! Look around, dem cyaan cut down to dem, man. Then I cut, I'm square. Hold on, hold on, hold on, no, a four piece mi cut wid it and nothing nuh do it. Yeah, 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 different currant. Get different currant. Get different currant, no, man. Get no, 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 no. This I have my job fast, man. Yeah, man, drink, you know. Mi nuh left fi give Bull one. Yeah, di Bull. Put one, two black. Like water for rock, but Hey. Di bully beef inna di something deh, dat one him want. That's a rum, you know. What is rum? Hey, that's rum. Mommy, you don't want sangria? You see what? You don't want sangria? You don't want sangria? That rum inside that big bottle. Yeah, you alone dem left in here. Oh, so you love work by yourself, no? Oh. You want more water? Yeah, man, pull up yuhself, man. This is the bully beef one. This is the tuna. Okay. Di man tell mi seh a Karen mek a drink, yuh know. Me? Why? 'Cause it sweet, no? Sweet like me. It tough like a rock stone, though. Very. Watch it. Yeah, do it, do it, do it. Yeah, people, this is how we do it at the dead yard, yuh know. Yeah, bully beef and bread sandwich, yuh know, and then yuh go inna it and bite it like that. Yeah, yuh need to come to Jamaica, yuh know. Enjoy dead yard. Dem nuh enjoy di dead yard America, yuh know. Yuh dead today, dem bury yuh tomorrow. We enjoy dead yard of Jamaica, man. This is our dead yard. We be having grave digging. And eat and drink. Run yuh up, run yuh up. Yuh know, I'm ready. Bull? Man, yuh trust him, make it crack it tight pon dem, man. What is that? Yo! Yeah. Yeah. Yeah, yuh know, so dem love it. Eh? Yuh seh if yuh can create, come, boss. Yo, mi boss. Yo. Yeah, yeah, yuh can create, come. Chris. Yuh know, Chris, yo, Chris, turn yuh head like seh yuh nuh hear mi. It's original, man. Yo, fi ask Chris weh deh. Christopher, weh yuh deh come from town? Weh Chris deh? Mi nuh know weh him gone. Weh Binding Wire deh? Who yuh deh him name and nuh answer? Yuh can't. Ask Karen fi Binding Wire. Huh? Ask who? Mi ask anyone, man. Mi waan hear di name. Ask Karen fi Binding Wire. Mi waan hear di name. Ask who? Karen. Weh Binding Wire deh? So who nuh get it? I know mi give all a, when mi a give all a, mi give all a fi everything weh mi know mi want. Yeah, but we need it now. So I never give no order to all. How yuh nuh go inna yah go pack up yuh house and carry by? We need it now, my brother. Yo, this one a hardware or something. Hardware or something, yo. Yo. Mix it, yuh know. Yo, sir.